tabui sa nang ta khwan bam ni cho. Kaganv thei nai tha hei nang ta thuan bam khang, mei pum nthan lana, tinruan ta ru Khrista zay kungmei, nang dam khang de nang tanmei guay hei. Samda la tho, samda la tho, pu sai guay le guang pu di the. Bam khou bam ni di na cho, hei tabui sa nang ta khwan bam ni cho. Aniu tingsaengzaeng mun puang puang dat khang, ntaw lwmlou di kha. Hei ram khou tei nai lamei kim, dat langmei aniu bam pu ni the. Samda la tho, samda la tho, pu sai guay le guang pu ni the. Bam khou bam ni di hei na cho, hei tabui sa nang ta khwan bam ni cho. Nang ningtha swna bam khou nang Ravguangc thu, kaihowlou guatmei kum, nang guang puni the nang ta la khang, samda la tho, kaganv sa ngam mak ge. Samda la tho, samda la tho, pu sai guay le guang pu ni the. Bam khou bam ni di hei na cho, hei tabui sa nang ta khwan bam ni cho. Meic guayna ta Kaipouc Khrista zanc khou ruina thuanc riu e. Sei hei aniu khang Ravguangc rui kakum kaganv gaymei tiilou dana mi tuang online ministry khou Ravguangc tuang lat king tuang cham dat khang kaganv gaymei lat towmei khang ta thuanc ku e. Aniu kaganv tingsang Manipur khou sei suri pa bammei tuang zaeng khou ruina net hei makpui zaeng khou rui bu pungu charuk hei aniu mi tuang online ministry hei taanc tow damna bam tuang the. Mi tei sei thu Ravguangc rui kaganv gaymei tiilou dana aniu meic guayna Ravguangc tuang lat king tuang cham dat khang kaganv gaymei lat towmei khang ta thuanc ku e. Kumna sei hei ai ruina patna bammei tuang mi tuang baanv kandih khou tuang lulung guay hei zaumei ganv khou uncertain, tam dat ngam makmei tuang zuk khou aniu lungcna bam e twmei aniu meic guayna thay e. Niw tu kum puni rui, nthuan tu kum puni rui twmei khou aniu tam dat ngam makmei tuang kandih di the twna aniu chai sei hei media khou rui, TV khou rui, ramhmei thei aniu paper khou rui, internet tuang zuk timei thu sei aniu kandih kabam kathuicna khou asei hei kabam baih thangc talarap twmei tei second minute lungc khou aniu how tow bam timei thu mi tuang baanv kandih ram si hei ni news pamei ganv khou aniu pingmei rui padikmei tuang ganv khou aniu lungc towna bam e ti tuang e. Ntaw tuang news tuang zaumei ganv aniu neihla dat khang mak khe. Swluai sw tiatmei rui, suri rui, duidaihmei rui, ramhmei thei sei hei laina laichat rui padikna bammei simei tuang cham rui chumei ganv khou aniu lungning khou hei atuang panty hei ni asei tam dat ngam makmei tuang uncertainty tuang zuk khou lungcna bammei hei takumh puni chu ni twmei lungning khou mpeyna tingdiuna bammei tei asei hei kumna meic guayna khou ai rui share swlou nimei tuang e. Kumna ai rui mi tuang kandih hei gay dat puni dei, mi tuang kandih hei tabui tuang thiak khou lungc guang dat puni chu ni twna kakhanhmei ganv khou mi tuang kandih zuk hei thu gaymei thu mbu ku dat pala khe ni ning e. Simei rui si katin katinna aniu lungc tow nina khwan thena aniu meic guayna kumna kakhanh mak khwan e ni ning e. Kumna Bible khou zauc e thei Bible tuang prophecy hei mpeyna aniu khou dinc kasuakloumei nai e. Mi dinc kasuaklou bammei hei ntaw pat bam tina thila, mi thu pat bam tina, pat bam ni tina khwan di the twna aniu meic guayna ruina laalou bam khang nai e. Kan alungning khou chaklou e. Bible khou zauc tei suri rui na padik puni, leina leichat rui padik puni, simei tuang ganv ni azuh guang kun the. Kum bam sini, Ravguangc rui samei ping riu, nang akhou lwm tipna bam o, adangc na tuanna bam o, kum kan ni the mi guay tei rui nang ta ngam ni tu ram mak ge. Asei Bible tuang prophecy asei khat zaucmei ganv khou, ntaw hei aniu Gaza tuang gangzang khou Muslimmei le taw Israelmei nunc, Israel kandih khou rih keyna bammei aniu mpeyna how the. Mi hei ni Bible khou predict swlou tang tuang the, prophesy swlou tang tuang the. Muslimmei tuang, Russia le Muslim tuang countries azuh rui Israelmei nunc ti hei rih sw puni e, rih athung puni e. Kummei tiki kaniw ngam ni tu ram e. Israelmei ta Ravguangc rui nkhavlou puni de twmei Bible khou aniu how the. Kumna ntaw ntaw patna bam e. Kumna asei mi tuang rih hei thu, taw Israelmei nunc guay tei sw bam puni de, sw guang bam puni de. Hei na ram makmei rih kazat hei aniu sw, aniu lungc tow bam puni de. Kumna final conflict, nkhamhmei tuang rih hei Israelmei ta Russiamei, Iranmei, Ethiopiamei, Sudan, Libya, hei tang khou rui Turkey, Gomer, mi hei Southern Russia sa khang the. Mi tuang rihmei guay rui na rih sw puni e tiki kaniw ngam ni tu ram mak ge twna Ezekiel 39, 38, 39, chapter 38, 39 khou tei hylou dat puni de. Kachang changna sei hei Palestine khou, Gaza khou rih swna bammei hei, Palestinemei meic gaanv 5792 hei taw thei tang bam the twna sa e. Mei tei thu, kana kamei bu khat bu nei hu thangc tuang news di the, October 7 tuang news di the. Mi khou tei including children alau guay hei gaanv 2360 hei alau kazauh e twna sa e. Rih hei, rih rui na mi tuang Middle East samei thu Israel, Jordan, Kuwait, Syria, Iraq, Iran, Qatar, mi khou naimei tuang thau guay hei rih sw makmei rui rih ntaw na ram mak ge, rih hei sw gu pun di e. Kumna mi tuang rih guay hei sw gumei ganv khou, mi tuang bam guay khou thau naimei guay hei sinsw mut puni e twna sa e. Rih khou rui na sw gumei ganv khou piuna. Kum tina tingmei khou 50 million barrel, barrel million 500 hei tingmei khou piu puni e. Kum timei thu thau hei piu dat khang nai trum the twna sa e. Nkhamhmei ganv hei, rih hei kumna ta gumei ganv khou ntaw tuang rih thu chiuna di e. Aniu rih kang, rih kang taw ta kai kamei mpeyna how the aniu. Kummei zaeng khou rui sei ai kakhan di, o, mi kum ni changna khwan ning the ni. Aniu ni nkhamhmei tuang ganv khou, Battle of Armageddon, nkhamhmei tuang rih sw nimei ganv khou tei, aniu pa keymei ganv khou rih swna bammei takuan nunc tuang ding bammei tuang kamuang bakmei phauh hei zei rui lungc ku, sungc ku tang ku ne twni hyloumei o. Machine rui, gari tank rui piu dat makna nkhamhmei ganv khou mi hei takuan ni rih sw gun ni chang ni twna khwan ning the twna mi tuang Battle of Armageddon tuang ganv khou tei aniu zaumei ganv khou mi sei Bible khou salou bammei le, thau guay hei piu mut key le mi tuang baanv kandih hei machine rui ram makmei, tank rui ram makmei, takuan rui na rih sw puni e twna samei kachang chang ding e de kumna ai chakloumei nai e. Kumna Second World War khou Japanmei hei ni rih sw, sw, swna rih sw gumei ganv khou kaniw tuang thau tei mut tina, mak tina, Americamei rui thau nkhalou kamei aniu history khou aniu how e. Kummei zaeng khou rui sei hei, ai mi tuang cham guay sa bammei thu, rih ni sw bam puni, laina zan azuh guang bam puni, tingpuan zing bangla ni guang bam puni the mi tuang kandih hei thu. Mi na ram mak simei tuang guang bam puni di e. Kandih chamchiu simei azuh sw bam sini, aniu ping kaluang karam lana sei tabui tuang sw pun sini, atuang panty hei tabui tuang thiak khou ringlou puni ra, atuang future se takum puni sini. Aniu meic guayna mi khang tei ping kadan e tw tuang e. Tiki thu ai rui asei hei salou nimei thu, pingmei tei lwmmei rui lin o. Isaiah chapter 12 verse 2 ta aniu tuang text khang swna aniu sei ai sa bam tuang e. Mi tuang text ta ai pa tow rapmei ganv khou, Ravguangc hei ata guloumeipu e, ai kakhou lwmlouna ping lak e twna sa e. Ringhpouc rui akhang pumtan le ngamv tiilou the, kamei ata kaloumeipu e. Kum chang ding e ni. Ravguangc hei aniu ta guloumeipu e, kakhou aniu lwmlou kan ni the, kakhou nganglou kan ni the, aniu ping khang mak ding e. Ringhpouc rui akhang pumtan le ngamv tiilou puni de, kamei rui ata kalou puni de. Mi tuang passage pa keymei ganv khou, o, ntaw mi tuang baanv kandih tuang lulung, media khou, news khou, aniu tabui tuang ryanra katuakmei mpeyna how bammei ganv khou mi lungning khou mpeyna tingdiumei, mi lungning khou kaluang karammei tuang ni mpeyna pat bammei tuang ganv ding e. Kummei ti mi tuang Bible lana alungning khou tina ningtowloumei o, Ravguangc tuang promise, Ravguangc tuang latryan ta tabui nungc sini suai mak ding e twmei mi lungning khou kumna kakhan patmei tuang nai e. Nang tuang panty khou azuh ping ni bammei tei tei, lwmmei rui lin kan ni the, pingmei guay tei amaan puni e. Meic guayna khou kumna share swlou ni e. Kumna mi tuang text hei tabui khang hy tuang cho, twmei tuang context khou hy tuang cho tw tiki, Israelmei nunc rui na Babylon ramhmei thei Assyrianmei tuang captivity nimzayna ta kanmei nunc guay thei nsakloumei remnant twna sa e. Mi nunc tei rui na kaniw bam khou han guang dat lana, asei hei thuanc kuna mi hei Ravguangc ta suanmei tuang lu e twna sa e. Ravguangc rui ata kaloumeipu ding e, Ravguangc rui ata nkhavloumeipu ding e, Ravguangc rui akhang pumtan tiilou the. Ai sei thu, Babylon tuang kangkai khou rui, ramei thei Assyrianmei tuang captivity, kaniw tuang kangkai khou rui aniw ta guduaklou ding the twmei hei kaniw neihlana suanmei tuang lu e tw e. Kumtina Isaiah 12 tuang verse 1 le 4 khou zauc e thei, In that day, twna sa e, you will say, mi nungc kiu nang ata kumna sa puni e. Mi nungc kiu samei tabui tuang cho? Refer to the times of deliverance. Ravguangc rui kaniw guay ta thuakloumei ganv khou, kaniw guay ta kanloumei ganv khou, Israelmei nunc rui na neihlana mi hei, mi tuang latkaeng hei sa puni e twmei aniw how e. Kumna zaeng khou mi hei, mi tuang text rui dincloumei thu, Israelmei nunc hei lunghlaic dat lana, Ravguangc latpiuna lungc datna, Ravguangc tuang suaihiam lana neihlana lungc dat puni de. Ryanramei sei kaniw azuh bam bam nuh e, Ravguangc latliam bam nuh e. Kumna ti kaniw lungning khou lunghlaic lana, Ravguangc ramh mak ding e the ni, Ravguangc khou ramhmei the aniw ramh baihmei mak ge twmei kaniw lunghlaicna, Ravguangc khou guang datna, Ravguangc ni kaniw ta suaihiamlouna neihlana lungc dat puni e ti tuang e. Kumna zaeng khou asei nang ai ni lung ryanra bam nuh e, nang khang azuh guang tang makmei nai bam nuh e. Tiki nang rui mi khou ta Ravguangc khou duc tat kani thu nang khang kachang baihmei mak khe. Kumna ai sei ryanrana bammei, ping karamna bammei, akhang atuang futures khang rui alung gayna bammei, ntaw Isaiah khou sa kamei kumna, Ravguangc dang nang tuanc guang lana, Ravguangc khou nang nganglou bammei tei suai makna Ravguangc rui na nang khang rih ngammei tuang, nang neihlamei tuang lu neih khat ta suan dat puni de ti tuang e. Kumna zaeng khou ai rui asei hei salou nimei thu, Nehemiah hei ne, kalungning khou pingmei, tingdiumei, tabui tuang sw pun chani, ai rui kumna taanc pwkhou, ai rui kumna sa pwkhou, kalungning khou mpeyna pingmei nai kan e. Nehemiah chapter 2 verse 1, verses 1 to 5 khou pa key the. Kumna mi khou tei pa key the, Israelmei nunc bang bam ta kamei nunc ta zay patlou dat lana, sei thu kaniw guay rui na, kala sa kamei Assyrianmei, Babylon tuang bangc captivity swna tat dat lana, nim tat lana, kaniw guang datmei tang, Jerusalem raengc kasiamh thau dat khang mi hei taanc thau dat nimei tuang luan khou mei tuang pary hei hylou tuang e. Kumna mi khou tei zaucmei ganv khou Nehemiah hei takumhmei mei cho twmei aniw guay how puni. Jerusalem raengc hei kathau, kasiamh thau dat khang naimei tei Nehemiah rui na kalungning khou ning pat the. Kummei tiki kamei hei pingmei akhat nai tuang. Kalam thu zauczihmei nunc guay rui na kasu kasilou kamei tuang raengc ti hei kamei rui guang dat lana kasiamh thau datmei ganv khou, kata zauczihmei nunc guay rui kum dat puni rui, ramei thei sei hei mi tuang permission, ai mi tuang raengc tei kasiamh thau dat ni e, Jerusalem tuang raengc tei kasiamh thau dat puni e. Jerusalem raengc kasiamh thau dat nimei nam lam tei kamei guang Arthasastha twmei pu khou guang sa dat nimei hei kamei mpeyna mi tuang latkaeng hei sa pat khang ping khwan e twna sa e. Kalam thu Jerusalem tuang raengc sw panglou kamei nunc guay, zauczih kalakmei nunc guay rui na kata kum sw dat puni rui, ramei thei guang rui na tabui tuang latkaeng sa pat puni rui, Nehemiah hei ni kalungning khou pingmei, tingdiumei, mpeyna kadanmei naina mi hei Nehemiah chapter 2 verse 1 to following ta pa key tei aniw guay how puni. Kumna mi tuang text khou pa keymei ganv khou Nehemiah rui tabui tuang zaeng khou rui ping tuang cho? Mi khou hei katuang reason kanei nai e twna sa e, kalam kanei nai e twna sa e. Kala ta sa kamei kumna reyliangmei khou guangc daeng thangc tatna guangc ta ariu nimei khang hei kamei ping the twna sa e. Guangc daeng thangc tatna ariuna lat sa tat nimei khang ta kalung ryanrana kamei hei kazauh kam the, kalung mpeyna kabiu the. Takumna ai ra guangc khou guang sa nina, guangc rui alat piu puni dei. Kumna Israelmei tuang riak khou nang guangc daeng khou guangmei tang, guangc daeng khou guangmei ganv khou nang zauczingna guang nuh mak ge, neihla liau liauna nang guang ni de twna, nang zauczing guang e thei nang ta punishment tii puni twna sa e. Kum timei thu Nehemiah hei guangc daeng thangc guang nimei hei kalung thu ryanra tha, kazauh thu kam tha. Tiki takumna ai ra guangc daeng thangc ariu nina sw ni. Mi hei reyliangmei tuang reason khat the twna sa e. Nehemiah rui pingmei hei Jerusalem tuang raengc kasiamh thau dat nimei tuang lam khang guang sa khang pingmei hei. Kaneimei khou rui na Jerusalem tuang raengc kasiamh thau dat khang permission la nimei hei Persianmei tuang guangc khou laa dat nimei khang ta kamei ping dat khwan e twna sa e. Permission kazauh mak thu kaning ning swmei tuang raengc tei kasiamh thau nuh mak ge na. Kummei zaeng khou rui na Nehemiah khou pingmei hei guangc Arthasastha ta ariu khang pingmei khat, Persianmei tuang guangc khou permission lana mi hei Jerusalem tuang raengc kasiamh thau dat nimei khang pingmei khat. Mi tuang lam kanei khou rui kamei mpeyna Nehemiah hei ni kalung khou pingmei, tingdiumei, kadanmei nai bam khwan e twna sa e. Kummei tiki Nehemiah hei guangc Arthasastha khang suang, Persianmei tuang guangc khang suang, atuang Ravguangc hei dai de. Kummei zaeng khou kalungning khou pingmei ta tei lwmmei rui kamei rui na lin kan tuang. Kum tei tabui bi bam sini Ravguangc rui na atang khalou puni de. Guangc Arthasastha zaeng ni guang sa puni, Persianmei tuang guangc daeng ni guang sa puni, twmei tuang lungning tei kakhou pingmei tei ganv pat lana pingmei tuang phaan tei lwmmei rui lin tibi zaeng khou rui Nehemiah tuang panty khou ai Ravguangc khou lwmlou kan de, tabui mung ai ping lak ge, Ravguangc kamei kage apumtan e, ata nkhaloumeipu, ata dinggakloumeipu e. Aniu tuang panty khou pingmei nai kan ni the, pingmei rui aniu ta tii nsuan kei puni the, aniu tuang lungning tii nthiam kei puni the. Kummei zaeng khou rui sa hei, Nehemia rui na Jerusalem tuang raengc kasiamh thau dat khang guangna mata khatna guangc khou sa nimei khang tei, Jerusalem raengc ai kasiamh thau dat ni e, Jerusalem ai tina rebuild swlou dat ni e twna sa pat nimei tuang lakang katitna dat khang kamei rui bu mpeyna Ravguangc khou kamei pumtan nei guang e twna sa e. Months of prayer ni, bu bu hei kamei kalum guangmei ganv khou Ravguangc rui kakhang pumtan pingmei guay tei replace, pingmei guay tei ganv lana lwmmei rui na mi tei tei lin gutmei ganv khou Nehemia hei kamei taanv dai taanc pat kamei how e. Guangc dangc khou taw kamei guang the. Kamei direct Nehemia tuang ram ping tu khou ni, ramhmei tei Nehemia tuang ram chakhwang tu khou ni, Jerusalem twna sa pat khang kamei mpeyna ping e twna sa e. Jerusalem twmei tuang zanc hei kamei pan pat khang ping e twna sa e. Kalam thu Jerusalem twmei zanc hei sa pat pwkhou, guangc khang mpeyna kalung puam puni ni twmei kalungning khou kadanmei pingmei nai tuang. Kummei tiki kaladau kamei bu hei zu guangc dangc thang guang sa nimei tuang lam tang ta rina, minute khat kaneina, guangc le ai Jerusalem hei rebuild sw dat ni the twna sa pat khang pingna bammei ta tei, kamei rui bu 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 rav kalum guangmei ganv khou kalungning khou Ravguangc rui na pumtan tiilouna pingmei guay ta tei replace, pingmei guay phaan tei lwmmei rui lin dat lana sa hei, guangc dangc khou guang sa the, guangc rui na nuhlou the. Kumna sa hei, Zerubbabel, Ezra, Nehemia, kaniw guay rui mi tuang Jerusalem tei rebuild sw dat kamei how e. Kumna ai aseimei guayna khou salou nimei thu, asei aniu tuang panty khou taw sa kamei kum, nang tuang pingmei rui ta gutmei tuang nimei tuang chang tei nang dingkhamna bammei tuang ni, atuang future se ta kum puni ra, ai tu lungcsi paisa ma, akai sandui selan, akai sam gaymei ma, akhang khiu khing gaymei ma, aniu khang mpeyna pingmei tuang chang aniu lungcna bammei ganv khou tingdiumei pingmei rui padikna bammei pey nai e ti tuang e. Kummei zaeng khou nang khou pingmei nai kan e tei thu, aniu hu thangc ta gutmei tei ta nang dingkham puni, nang Ravguangc ta lwm ti makna the. Kummei tiki asei ai salou nimei thu, nang tuang pingmei tei lwmmei rui lin tio. Nang tuang pingmei tei lwmmei rui lin kan e thei, ramh kaguayna ngam puni de. Asei Nehemia tuang panty khou zaumei ganv khou, katuang pingmei guay tei Ravguangc tuang latryan khou kamei, Ravguangc tuang promises khou kamei nganglou e twna sa e. Ravguangc rui na chakla sa kamei, nang alatdanv piuna bammei thei, nang adang tuanna bammei thei, nang lunghlaic guang dat ri thei, nang ata thayna bammei thei, nang ta kanmei tuang ganv kati thu ganlou thu. Azuh sina lungc bam nuh e, Israelmei ni Ravguangc lat liamna azuh lungclou kan de. Ntaw nang guang datmei ganv khou nang ata thayna lungc e tei thu, Ravguangc tuang promise pey nai, nang rih ngamna lungc puni, zauckauhna lungc puni, suri ta nang ping khang mak ge, laina laichat ta ping khang mak ge, lungcsi lungcraumei ta nang ping khang mak ge. Ravguangc ni nang khang kage naimei guay tei nang khang tiilou puni de twmei aniu Bible khou how e. Sei Nehemia ni kamei guangc Arthasastha zaeng thang guangna sa khang pingna bammei, Persianmei guangc ta ariu khang pingna bammei, hei guay ta Ravguangc khou huayney lana, bu bu huayney guangmei ganv khou katuang pingmei guay tei ganv pat lana, pingmei tuang phaan tei lwmmei rui lin rap hei Ravguangc rui swlou puni de. Ravguangc rui akhang sandui tiilou puni, pumtan tiilou puni, ngamv tiilou puni, laina laichat guay tei ngam puni. Nehemia tuang lungning tei lwmmei tei aniu khou ni nai khang ta e ti tuang e. Aniu thu ryanra keymei ganv khou Ravguangc ta lwm thiam e, lwmsi e. Aniu sw nuh nau neng keymei ganv khou, nang tuang sw nuh nau nian ta khang suang, Ravguangc ta nang ning thiam tuang. Nang tuang ryanramei tei ningdai la nang Ravguangc ta ning thiam tuang. Neihlamei aniu ryanra, aniu khang lungcgay chingkhiumei ganv khou thu aniu hei Ravguangc ta lwm chui kum, ryanra keymei ganv khou aniu Ravguangc ta lwm thiam tuang. Kummei tiki Paul rui na Hebrew 10 tuang 23 khou tei kum sa e, aniu papagugut tuang sw makna, aniu rigunmei tei ntipna sin di khou, kalam thu latryan swloumeipu hei kalatryan suaimeipu hamh e. Jewsmei nunc guay hei ne, Ravguangc khou lwmmei tuang panty khou kaniw khang gaysan thu Ravguangc khou lwm gut tuang. Ryanramei katuakmei ganv khou Ravguangc ta amuna, Ravguangc hei nkhavlou ngamlou makna ni, kaniw ram lwm tei, thingtauh ta kalum ta kamei gay the, ravmaengc ta kalum ta kamei gay the, pat pat gut gut kan tuang. Nang ryanra puni, neihla puni twna samei tei Ravguangc nai e, Ravguangc rui nkhavlou puni de, Ravguangc rui ngam puni de twmei hei nang tuang ram lwm tei pat pat gut gutmei tuang makna nang lwm o. Kalam thu kalatryan swloumeipu tei alaipiu e thei, adang tuanc guang e thei, nang rui lunghlaic guang dat ri thei, nang khang mi talou puni de twna Bible khou kasing chak dat ngam makmei tuang latryan nai e. Mi guay tei nang ai asei aniu laatow puni de ti tuang e. Kumzaeng khou nzianmei nunc guay, Nehemia ram lwm tei zauc tiu. Nehemia ram lwm tei aniu kakhan zauc khou, Ravguangc khou lwmlou e khatni nganglouna kamei ta gutmei ganv khou, kakhou hu khou naina bammei tuang rih azuh kaguay, Kamei rui taanc ku nimei tuang duang guay tei kamei ngam lana Ravguangc hu khou ni the, maansei hu khou ni the, kamei zauc kauhmei laatow kan e. Kalam thu kamei karam lwm tei guangc Arthasasta khang suang, Persianmei tuang guangc khang suang Ravguangc dai de. Kamei tat gutmei ganv khou Jerusalem tei rebuild sw dat lana zauc kauhmei kamei suaihiam laatowna lungc kamei how e. Kumzaeng khou asei meic guayna khou ai salou nimei thu, asei aniu suri lungctowna bam puni, laina laichat lungctowna bam puni, ramh the nang tuang ningting hei nsuanna aniu azuh lungc bam nuh e. Thowkumhmei rui na asei thu suri hei ta kum bam puni e. Laina laichat rui akai atuang panty khou sumei aniu taw laina makmei mak ge kandih khou. Ai ni nai, nang ni nai, meic gayna zauc bammei guay nai bam kan de. Kummei tiki nang tuang laina khang suang Ravguangc ta ningdaiclou o. Ramhmei thei suri ta khang suang Ravguangc ta ningdaiclou o. Nang tuang ningting nsuanmei tei khang suang ni Ravguangc ta ningdaiclou o. Sei akhou ningting mak, ai twmei kai ram tei lay tang ngam pula, ai graduate sw ngam pula, ai matric pass sw ngam pula, ai class 12 luai ngam pula, meic gayna mei nimei tuang lungning khou nai e tw tuang e. Akai tu lungcsi kai sam ta ngam pula, khiu khing gari gaymei liang ngam pula, aniu lungning khou mi guay tei Ravguangc ta lwmsi bam kan ni the. Nang tabui nungc si nang tagut ngammei tu ramh e, nang tuang lwmmei tuang panty tumbuna nsuan kei puni. Kummei tiki Nehemia kumna tabui bui si ngam puni de, ai kalum lana guangc dang the guang sa puni. Kamei Jerusalem rebuild sw dat kamei tei karam lwm tei, pingmei rui na, pingmei ta tei karam lwm le lin rammei ganv khou Nehemia hei ngam kan tuang e tw tuang e. Kumzaeng khou sei Psalm 84 tuang 11 khou ni kumna salou e, Ravguangc hei akhang neihmei ge, akhang nggi e. Ravguangc rui na akhang zauzian khatni hymdaihmei talou puni. Gaymei twmei guay tei thow thow puni, ravchaptatmei nunc, nthuihna lungmei nunc khang tei kamei dakloumei tuang makna tiilou puni de. Kumzaeng khou sei hei nang tuang lungning azuh gayna bam nuh e, taw sa kamei kum, nang kai kaikhunc khang, nang tuang personal khang, nang tuang career khang, ramhmei thei nang tuang lungc guangmei huduan kaguay ai hei ta kum puni sw ni. Nehemia rui guangc dang thangc tat nimei ganv khou kalung ryanra lana, ai guangpui ganv khou takumhna daw puni rui, takumhna sa puni rui, sw riu twna sa puni ni, sw o twna sa puni ni. Mi guay tuang ryanramei guay ta tei Ravguangc khou bu bu kalungc guang lana kamei rui na Ravguangc tuang suaihiam laatowna sei hei katuang pingmei ravmei guay phaan tei lwmmei rui lin rap twmei ganv khou Jerusalem rebuild sw dana asei nganvna aniu Nehemia tuang zanc panna bammei hei pingmei ta tei lwmmei rui linmei tuang panty khou rui kamei lungc tow kan tuang e. Kumzaeng khou sei meic guayna khou salou nimei nang tuang pingmei azuh nai bam kan de, guay mbaanv kandihmei zaeng khou rui, kandih tuang cham rui nang tuang panty khou pat nimei hu khang azuh aniu plan, aim and object nai e. Mi guay khang tei aniu pingmei rana de, ai ni ping bam de. Kummei tiki Ravguangc tuang promises, Ravguangc tuang latryan khou zauc tiki mi tei tei aniu ping bammei the, aniu lwmmei nsuan tina the. Mi pingmei guay tei tei aniu tuang lwmmei rui lin rammei ganv khou suai mana nang ni Nehemia kum, ai ni Nehemia kum, aniu meic guayna zauc kauhmei Jerusalem ta rebuild sw dat ngammei, nang tuang panty ta, nang tuang kaikhunc ta, nang tuang society ta aniu ni rebuild sw dat ngam puni de. Nehemia khang khalou e thu, Nehemia rui taanc thau biu e thu, aniu ni takumhna taanc thau ngam mak nina cho twmei meic guayna aniu pingmei tei tei lwmmei rui linna lungc khou twmei meic guayna khou kumna kariaklou nimei tuang the. Chuloumei guay khou aniu tuang panty khou pingmei azuh nai bam sini, pingmei guay tei ganv pat lana, lwmmei rui lin lana rih ngammei tuang panty zauc kauhmei Nehemia kumna lungc khou twmei meic guayna khou kariakloumei tuang the. Chuloumei guay khou Kaipouc Ravguangc ni mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kandiu tho.